Ami laga murgi la ghor toh sabi na. Pani aha toh thik para pani giri ase aji toh. Hello guys, welcome back to another video. Aji bi kheti te ahi kena ase de, farm te. Apni khan yate sai thaka nishina grass toh bishi din bi hua nai. Moi ahi kena hoile bi sabi toh kinaka grass toh olai ase. Aile, grass toh khetabole naparibo nishina ase oh. Toh sabi na eman bhal para olai ase persimmon toh. Hoile bi etu sal toh nolabo na ki? Etu sal toh nolabo nishina. Cha, next year toh olabo nishina ase oh. Toh etu khan ase. Toh moi ki ki lagaise last week, olop apni khan ke dikhai dikhai na jabo de. Etu sabi na, moi tina thali na ase. Etu tu cucumber thali disile, thali kena ja toh sabi na, eman bhal para olai ase cucumber toh. Aro alu khan bi thali, thala toh kot ase? Etu khan ase. Alu khan e. Aji toh etu khan olop sapha kuribo. Alu khan e, etu khan olai ase. Kunba toh ula nai. Ulabo. Etu khan olai ase de. Apni khan sai thaka laga etu khan. Hoile bi grass toh mamuli nohoi toh, grass toh. Grass toh mamuli nohoi. Apni khan bi sabole pare. Grass toh ekdam. Aro kiwi toh etu khan ase de. Kiwi toh etu khan flower olai ase. Etu khan ase. Etu joining kuri kena etu khan thaki ase. Bishi bhal para olai ase. Mosto mosto para kiwi toh. Aji toh etu khan olop dikhai dikhai na jabo de. Yate khan bi thaki ase. Etu khan aji sob sapha kuribole lagi ase aji toh. Machine bi luina ana nai, grass cutter toh. Etu khan thaki ase. Bishi bhal para olai ase. Jaga jaga te dina ase. Etu khan olop dikhai dibo de apni khan ke. Alchi hoile bi sai dibi. Etu khan kiman ta dikhi ase, grass etu khan kiman ta dikhi ase, etu khan toh upai nai, katibole naparibo. Next time grass cutter para ani na kati dibo sob. Aro yate phale ase, main toh moi yate thali dina ase. Yate bi jana dikhai dibo apni khan ke. Toh sabi, kiwi thala toh yate jaga jaga te thali na ase. Hoile grass toh na bishi olai na ase, grass khan na. Grass khan, etu khan toh sob grass cutter para ena kati dibo. Hoile bi moi aji te ene kiwi khan apni khan ke dikhai dibole ahise de. Etu khan joining kura piche te kineka olai ase, apni khan ke update di di na jabo lage na. Aro piche te hoile bi apni khan ke sob morom para etu khan thik thak olaise koile toh apni khan ke dikhai dikhai na jabo de. Aro age te bi thaki ase moi. Toh aji toh yate tai laga etu majo majo te, majo majo khan na, side side khan olop sapha kuri dibo. Etu khan toh sapha kuri naparibo. Aji toh sun bi bishi heat mari ase. Etu para grass cutter para ena next time te kati dibo de. Toh apni khan sai thakibi de, morom kuri na. Ami laga murgi la ghor toh sabi na. Pani aha toh thik para pani giri ase aji toh. Oh my God. Aji thik para pani giri ase.